Trí, dó, híam, náid, bew, idir sé tíraib seo bríon ag léamh na nuachttas Meiriceá mar is an dúlanneamh déalúin an trí chuláí na saona gáhíle sa cúig déag. Bhuichas le díon ar hála úfás olmhór ar bhí, Hardir seachtaine ar fiú túrisk omlán nuaachta a chaithfir ach tharla rudí áirithe ar fiú caint fúb agus coppla gné scéalta freisin ar nó ar cheart tamilína chaithfhorb. Scéalta New York Times ar nó chlúdach, well, lehanach tosaí New York Times go háirithe agus déanta na fírinne ní bhaime chaithfh neomharcha ama leis na scéalta neamh ní bhaime dul níos faide ná na ceann línte iad féin. Tá aimsir go déastáil an scéal, tá lá altathe tagchaí agus simithe agus tá gná semestr fáchaí againn an seo i Nuairse. An taon difriocht ná go bhfuil an teocht tithe. D'éiríonn mar an neamh agus an teocht ar síochadó céim. Sin an chéadúir sílim go bhaca mé an teocht ag titim faoi bhun nó go dtí an riomhphainte. Tá sagam go deacha sé faoi bhun an riomhphainte uair nó go dtí seo ach faoi nám a d'éiríonn mar bhí sé ó sa chéan arís. So fáilte raibh geimhre bheadh an dó teach dáma cinnte. Illinois, baineann an scéal seo le fearr dar bheanam Kenneth Griffin, billiúnaí sláánna scéalaí, duine a bhfuil baint ag le cistí inestíochta agus bhé governóir Illinois. Déireann go bhfuil an dearcha céanna aige ar a stát sin is a bhí ag Michael Bloomberg. Fiú má bha chomadach é gúrsaí gnó fágan a heflas nach gá feimú I bhócaí na bhrúgrúpaí. Rud atá go maith tá sé tuairt amach do lucht an rachma sin Illinois ag rá leo nóir cheartóibh bheithe corpostannaí amachchas sa stát agus nach bhfuil luchtrachma sé déanam mar is ceart don stát. So a bheag ná bhór deirtear go bhfuil an fearr seo Kenneth Griffin ag chur fíor I dóchaí Illinois. Ba sé chur fíor I Warburg an stáit. Níl an taltrú chéinte sna paragrafan na ioschailte an rud maithé seo don stát ach go chéinte is fianna sé go bhfuil idéolaíocht nua sa stát sin agus é bheoslathe ag airgid polítíochta. Níidir an rud maithé sin feice muid. Alta bhíre dó chlúdach an New York Times faoi athrú éráide.
Tá slógaí siúl fusan dain faoin cruniú molaí bhras faoi ahrú éráide agus cheangalítir se gríonghraif leis scéal leathanach tosaí a New York Times. Fiú má tá nach chaint san í seáirsúla bhras. Tá an agóid fictiúr mór an nuachtáin siúl in Lisbon na Portingéile. Na slógaí seo siúl déadúm agus tá an briniú molaí siúl ag tosaín bhé luain. Tá phríochail éráide ag géarú, ag méadú. Agus tá na chainteanna seo bhras ag réiteach an stáitse do ahrú. Sí cheistearnú ná an bhfuil tír bith sásta an íbirte dhéanam. Go háirithe muna bheith for torthaí as an íbirte sin. An naimh le ahrú éráide ná nach dárlíonn sé go bhfuil sé ro dhéanach rudidir bithe dhéanamh faoi, agus má dhéanamid rud faoi fannaí rudaí mar atá agus ní eicfar na torthaí éon chlí réalaoch. Mar sin chathanna tíortha leitleachas ágáil sa mbaile. Caitheadh siad gníomhú waithe leis an domhan agus is acu nach bhuaithí siad an meas agus an creidmheas dó réir. Feicimid an bhfuil tír bith an domhan fial go leor sin a dhéanam. Scéala trí os chéan an Illis in New York Times, ISIS an Daesh. Tá chuirsí sa tá sa scéal seo chunas áisceann Daesh airgid tirim as na daoine sin atá féin smacht. Chóras, ní rud uaibhríocha ach chóras agrathe agus réamhagrathe atá sracaireachta. Déanann an chóras seo aithris fíorstát le income chruinítear as cís agus táillí. Ná ríide, bhfuil difríocht bheith idir rud a dhéanann a stát. Ceist cruacheist is sin. An cad is stát an gathe talamh agus teorannacha agus rialtas agus cabhlach agus aram agus Air Force a bheith hacha. No,
sin ceist fiú chur. Ceist I bhí ceithir bhainteach le achtra lámhaí a tharla I Colorado, Colorado Springs in Mariú Shrúr. Is chosúil goráinní crackáilteoirí cínte machas North Carolina, South Carolina. Déan gnóch in effigy Planned Parenthood warú. War sé pólín agus bert síaltach. Ní is agam méis cad is síbhialtach an sa scéal seo. Agus náír lé mé mór an isteach sa scéal. Ach buchas le dia tá chuidhá daoine ag díriú an náirde ní Planned Parenthood ach chohéasca agus atá sé do dhuine mide gona a áil agus daoine warú más mian leis. Meiriceá do chách hit amach idir an rúis agus an tuairisc nuair a chuir an tuairisc Eitleán búmála ón spéir le racéidí. Rud simúil is seo mar go dtí seo bhí an tuairisc agus an rúis soch cháirdiúil. Bhí Vladimir Putin ag molla Recep Erdogan mar chrua fear láidir bhí sásta seasa sús in tíre eile. Bhí ceart aige mar heas an tóirc sús in aon na rúise. Ní dóilm go bhfuil mór an árasáin faoin achtra féin. Is cínte gur háirí an scairdeitleán talamh na tuairisce. Nis go réalaíocht níor cheart an tuairisc an scairdeitleán a chur an nús. Ní héigeará an teitleán geitsil timpeall os cían na tuairisce, deitsil sé os cían méir talún feadh coppla second. Ach is léir go rána heitiltí seo chur isteach ar a tuairisc agus fiú más ag caint go techniciúil muid hára siad teornach in na tuairisce. Ní bhaineann an scéal seo le sárú teornacha. Bhaineann sé le pobal Turkmen na Tíre, an Tíre go le scéal, agus leis an imris seo sa Tíre faoin dháthíomh ag trid mar in áid tíomhháin de ais. So tá an rúis agus an Tíre ag trid in áid de ais. Neamhspleach an tuairisc agus tíre eile an iarthar atá trid in ggóthúilíocht féin in áid de ais. Agus idir an dálín tá dhá náide de ais I trid in áid chéile. Bhainneann sé seo leog le Bashar al-Assad agus a réimeas.
Agus sílim go bhfuil an rúis taréis an tairge a chur ar a gapel chuntrailte. Ní leanthaí stát a sad bhád eile. Agus ní dóilim go bhfuil an cuacht ag an rúis réimeas a sad a chuineáil I réim. Sí an tain cheist dearhan ná céir a hálaí I ní a sad. Dearhan beidir gur chuma leis an rúis tá sac go bhfuil siad dúntaach as bhuntáistí titim a sad cibé mar sin dhéana sé dochar dóibh treidir a hon agus chovis má bhíon an buaige beidir go mbeidh siad ná na bhunátí seo a chuineáil atá acu sa tíre faoi láthir. Diolch an mohéal a liog chaithfh a chaint faoin rúis agus an tuairisc. Nefertiti, tá an Égypt chraite go mór ag Daesh agus na maratha, na dúnmharatha agus na buamaí. Agus tá siad ag fógrú mar sin go bhfuil rún mór le nochtú faoi na pyramidí. Go háirithe faoi feart Nefertiti. Chosúil go bhfuil feart bhanríon Nefertiti bhálach tíobh hir de fálaí rí Tutankhamun. Mar sé scéal mór atá agus ar nó tar an gceoil sé turasóirí ar éis chun an cheantar agus ní chóthárla go bhfuil an focail an frás geileagar na Égypte in ceanlíne an scéal. Dá an scéal, an scéal sin faoi Vladimir Putin agus Recep Erdogan, bhí an talta tuairt le fios go bhfuil cóchosúlacht idir an bheirt. Féidir fir láidre hasan sús in na ddíortha eile. Cóchosúlacht. Ní is agam an gréadach Vladimir Putin é sin. An Israel. Tá an Israel ag idir seileadh a ghlacha ar DNA fínchóireachai. Agus tá réir sin seileadh a ghlacha ar fínchóireachai a rinneú in aimsirí gábhaí agus aimsirí sa Críst. Tá imreas ag fás idir Israel agus an Phalistín faoin cheartas. Tá an Phalistín nó fásóirí fínchóire na Phalistíne ag éilimh ceartas na bhínchóireachai ag rá nach leis an Israel iad. Mar a hálín dearan gnéontóin leis na Phalistíní ach níl an scéal go léir léite go mar sin ní cheart an mhláidir a chur isteach róáid. Cibé bhain sé seo le fínchóireachai dúchasacha na háite agus na fianna sa cheantar. Diochannaí in Utah. Nis dá gluise an téarma siopa mianra salach. Hílfií cínte go rácha sa caint faoi mianraí a rá
alchólan tú, ach ní he. Tá an ca scailte seo in Utah faoi chlogad mianraí faoi na siopaí seo, siopa Meiriceá bhainteach le cóhbhrithannaí a bhfuil bhlasannaí chortha tríd. sé sin níl vitáile tú ní alcopops iad seo ach pops. Ach níor léim é níos fuidisteach sa scéal. Ach is chúisgáidí domsa gur bhfuil le tuairt mianraí sálacha na mianraí seo margheall na bhlasannaí bhreise atá águr isteach na deochannaí. Tá sin ní mé cíarthóil ach tá Chicago sína chéile go fóil sa réis gur tháinig sa réis bliana go bhfuil díaran sa réis gur chuidiú amach tafod de fólín ag marú dégóra le gona le sé filéir déagus. Tim fá gur iver súntasach é sin ná gur rá sé filéir déag in droma an gona sa chéadáit. Se sin ní hé gur stop an pólín rééis sé filéir déag. Stop sé mar bhí an gona folamh. Nuair a thosaí hit an bhóchail seo go talamh rééis an chéad filéir, an sin heas an pólín ó sa chéan agus chuir sé foilech an droma isteach I golan an bhóchala. Dúnmharú is é seo. Dúnmharú gan híal, gan trua agus chuirtí mé geall leat. Nach racha an pólín sin go prísún fan is fuide ná bliain nó gó. Inis dá gcuir fion dilí fearr a dégóir a Mario bheach sesin ag dul go prísún feitsaíocha bliana nóair feasail. Sin ní difriocht na pólíní agus síomhíocht Meiriceá. Tá cead, tá cuin cead ag na pólíní éine a bharú gan freagra bith ón chóras Nuacht tá 10 Manhattan na gíre bheith in chortha le lár Manhattan agus túisceart Manhattan. Sa túisceart, well, is tá Central Parks in túisceart Manhattan. Agus tá Rockefeller Center na go láthir agus áit san níile nach ché ach túisceart í mór an le feiceáil ná riide. Tá gáirdín an dheimhrí rééis feras sailsíochta a chuir isteach dar leo atá in chortha leis Rockefeller Center. Feicimid agus bíidir gur fiú écail. Away live agus abrigíliam an fiú é. Agus bhfuil mór an fá chuí Puerto Rico. Tá fuair Puerto Rico síne airgid ó wank forbert rialtas Puerto Rico fiú cretan an ácrétí $7 billiún. An féidir le Puerto Rico é a ícaráis ní féidir. Ceirteach Puerto Rico ag déanamh tá siad ag dul capinn sa lámh go stáit iontaithe Meiriceá
agus sníomhisteach. Fair play do na bank a hasan tíomhhir de gachrod na Stáitiúntacha, tá si tríis Puerto Rico, tá si tríis sclávaí a dhéanamh de Puerto Rico. Ní léon dar ráha ag Puerto Rico inis ach géile. Tá rinne an bank seo díreach mar a dhéanach an bank damda. Thug siad ísachtaí den tír nach ráthas ná ní go réis. Creid bheas, tá sé éasca áil agus díonta chahabhaid. Miley Cyrus, ní éon rud le rágam faoi Miley Cyrus a go bháin go bhfuil léirbheas san nóchtán fuatha agus faoine cas. Gus mailim an focail sin cas. Sin ceann nódam caithe mé rá. Ach feagraíonn si go mbeidh don occail an bheasarthacht. Slán bheol le ceart a bhainm ar dús Hannah Montana, tá Hannah imithe. Agus in na háit tá Miley Cyrus ag cána faoi, bhfuil si cána? Seo atá. Níl is go an seo ceola. Bhainann sé le pataí, ráineach, cholaíocht, buachail cháirde, chábhis ceart eile. Ach tá sé an bheasartha. Well, tá siise an bheasartha. A síl an bheasartha. Agus an bhfuil sríonn leis a gas. Teigi go terminal chuig agus fágaí amach. Bhfuil sin é an nuacht an láin, bhfuil chaimiise imimecht agus obair cheart a dhéanamh. Bhíoh lá álainn agah go léir agus go dtí chéad ó réile bailíoíarmh go léir.